De nouvo nou zwenn pour bann nouvel spor. Ozordi dominen par gro match ki pou annan demen, e sa i byensir Sesel kont Nigeria. Zisteman, demen i gran zour pour foutbol Sesel. Byensir la nou lekip nasyonal pe al fer enn son pli gro tes enternasyonal ler zot zwenn Nigeria dan match kalifikasyon pour Lakoup Lafrik 2019. Malgre bokou defi ki devan zot, bann zwer pe montre siny pozitiv pour fer fas kont enn bann gran non dan foutbol mondyal. Nou lekip nasyonal in ekspekte termin son dernyen sesyon lantrennman la aswar. Bann zwer lekip nasyonal dan en pti moman detant an deor Stad Linite ver 5h30 apremidi. Anndan stad, lekip Nizeryan ti pe antrennen e nou lekip ti pe esper zot fini pour konmans sa ki pour zot. Mazorite bann zwer Seselwa ti'n fini fer en lazournen travay, diferans dan foutbol amater e profesyonnel. Me avek tou sa bann defi kont zot, bann zwer Seselwa pe met zot konsantrasyon lo latas ki devan zot demen. Mwan, mon pe regarde si lekip nou fer parey ki lantrener in, bann taktik in met devan. Mon krwar, mon pozitiv ki nou definitivman nou kapab fer en rezilta pozitiv. E byensir, pozitivite i vin avek en bon lorganizasyon, bon tou keksoz, moral anler, tou keksoz. Mon krwar ki nou kapab fer en bon rezilta. Pour mwan, en gro game, wi. Pour mwan, en gro game, selman nou bezwen sov loner Sesel. E pour mwan, premye fwa mon zwe avek en gro game koumsa, selman nou a gete ki arive demen. Me reste zis pour ale e met sa travay taktik ki nou fer e fizik an pratik demen ki nou ava kapab donn en bon rezilta. Nou konnen pa pou en game fasil, me selman determinasyon, konsantrasyon, si tou zwer konsantre, nou kapab fer en bon prestasyon demen. Lantrener Gavin Jeanne pe met konfyans dan bann zwer avek serten leksperyans konpetisyon enternasyonal, me osi serten zenn avek potansyel dan lesey pour esey kontre en lekip Nigeria ki sirman i annan bokou plis ki nou. Serten zwer pe ekspekte rekipere avek bann pti blesir, e se apre zot dernyen sesyon lantrennman ozordi ki lantrener Gavin Jeanne e son lantouraz pou konfirm son premye 11 pour match demen. Nou fer nou maksimonm pour nou met en lekip pare pour zwe sa game. Me pa vedir tou keksoz in mars parfe dan sa semenn, me mon krwar nenport ki zwer ki ganny sa loportinite, mon mazinen zot pou tyonbo sa for, akoz i en keksoz ki pou lo medya mondyal, Lafrik, partou. Mon krwar zot pou santi sa konman en loportinite ki zot kapab grab. Petet, ou pa konnen si i annan dimoun pe vwar zot. I plito pour sa bann zwer sa. Plis pour sa bann zwer ki tou keksoz ankor. Lantouraz lekip Sesel pe osi kont lo sipor piblik pour petet fer sa pti diferans an plis. Mwan, mon pou dir avek bann siporter desann, vini an gran nonm, vin siport nou, met sa lafors, e byensir, nou ava kapab fer en bon rezilta. Pou vreman, vreman bezwen zot sipor pour tou sa 11 akter, bann ki ganny kriye dan 18 osi, pour sa game demen. E mon demann piblik pour desann e anmenn zot sipor pour lekip, akoz lekip nasyonal i nou pei, so nou pe ale pour esey fer Sesel fyer e nou bezwen zot sipor e ki zot ava kapab donn nou sa bon ankourazman demen. Zisteman, parey bann zwer pe demann sipor piblik, Federasyon Foutbol osi pe fer posib ki maksimonm siporter i kapab vin swiv sa match. Me sa federasyon pe osi demande ki i annan serten respe pour ki tou i deroul dan lord demen. Match Sesel Nigeria demen i ekspekte ganny piblisite en pti pe partou Lafrik, donk i neseser pour ki tou i deroul byen, vi ki Sesel i ankor enn bann rar pei Lafrik kot stad nasyonal pa bare pour anpes siporter mont lo laplenn. Federasyon Foutbol Sesel pe donk swete ki demen tou siporter ki desann i kapab pas en bon moman dan sa match. Me mon ti ava demann piblik, demen ler zot vini, vin donn tou zot sipor nou lekip Sesel. Me fer sir nou konport nou osi, parski nou pe ganny gete dan lemonn antye ki mannyer nou konport nou. E nou, nou sanse, par egzanp, mon dir, pour nou kapab annan en laplenn ki pa fence, i montre pour dir nou, nou en pei ki nou bann dimoun i annan en konportman vreman eksepsyonnel, ki nou pa anvair laplenn, ensidswit. Alor nou ti a demande pour vini, pour siport nou lekip dan tou sipor total. E siport li avek en fason disiplinen, kot nou napa zoure, nou napa lager, nou napa vin fer okenn keksoz ensiportab dan laplenn. Bon, nou konnen Nigeria i en tim for, me sa ki enportan se letan nou montre sa solidarite e donn nou bann zenn ki pe partisipe dan laplenn sa sans pour zot eksprim zot lekor e donn zot sa sans osi pour zot kapab montre. Nou pa ekspekte i ava en fluke, parey mon dir, nou pa ekspekte, me foutbol i foutbol. Me mon krwar i enportan ki nou vini, nou donn sa solidarite, nou donn sa sipor, akoz i enportan ki nou fer sa pour Sesel. Pour ankouraz bokou siporter desann, federasyon ti'n deza permet tou zanfan anba 12 an antre pour nanryen, pourvi ki zot ganny akonpannyen par en adilt ki'n pey en tiket. Zisteman, tiket in deza konmans vann e demen depi 9 er bomaten ziska midi, tiket pou vann kot biro Federasyon Foutbol Roche Caiman e kot stad tiket pou konmans vann apartir 2 er edmi apremidi. Federasyon Foutbol pe osi fer provizyon pour anmenn bann siporter sorti anvil ziska Stad Linite. Demen nou pe met en shuttle, de bis kot Stad Popiler pour konmans anmas bann dimoun pour vin met zot kot Stad Linite, bann dimoun ki pe vin get foutbol. E federasyon pou pran responsabilite pour li pey sa de shuttle. E sa bann shuttle pou konmans travay 1 erdtan edmi avan match konmanse. I vedir ki 3 er shuttle pou konmans sorti Stad Popiler. Nou mazin byen, World Cup ti fek fini, e bokou nou bann Seselwa ti al rod zot paviyon pour lekip ki zot ti siporte, e sa i byen, i normal, e mon ti a kontan osi war, pa ti a byen si demen nou war menm kalite, si ou le, menm kalite santiman i ganny eksprimen avek nou lekip Sesel, parski zot ti pran sa libreman pour zot paviyon, pour zot met zot loto, met zot sa, me ti a zoli osi si demen nou ti fer sa pour donn en sipor nou tim lokal. Match Sesel Nigeria i apartir 4 er 30 Stad Linite, e pour rezon bann kou finansyel ki enplike, sa match pa pou an direk lo televizyon SBC, me pou annan komanter an direk lo radyo dan progranm Saturday Sports. E zisteman, nou'n tann bann zwer e federasyon pe demann sipor bann piblik pour sa match demen. Me ki bann siporter zot menm pe dir lo sa rankont Sesel Nigeria? Mon koleg Vitana Gabriel ti pas anvil pour konn bann diferan lopinyon. Mon swete pour dir Sesel i ava fer byen. Nou la deryer zot konman sa tim. So, mon pa konnen si nou pou bate, selman mon swete pour dir annan ase siporter ki pou desann pour vini siport Sesel, nou a krwar ki nou a gete ki arive. Pour mwan, mon pa war Sesel pou fer li demen, selman en pti lesey, zot a sey meyer zot kapab. Akoz Nigeria, mon fini war i for pour zot. Selman pou espere pa gol. Anyway, mon a gete demen mannyer pou ete. Sesel ki pou domin zot, mon dir mwan. Mannyer mon trouve. Pour fer mon bon lankourazman avek bann dimoun ankor pour i dir siporte, pare pour siporte Sesel ki la. Ale Sesel, toultan ou menm. Mon pe gete Sesel i kapab fer li, akoz nou annan bann zwer ki vreman talante, ek training, ek sa bann coach ki nou annan la pli ale, nou annan bann course ki pe ganny fer, mon krwar nou kapab make it. Nou kapab fer very good match demen. E en pti mo lankourazman pour nou bann zwer? Donn tou sa ki zot annan, 2018 pe al fini, nou a fini lo en bon not, nou a kriye ale Sesel. Be Sesel pou bate 2 lo 1, konpran? Akoz sa tim in deza perdi en game li, konpran? Be wi. Akoz Sesel i annan bann zwer kalib ki kapab bat sa tim, konpran? Be wi. I'm looking forward to that match. It will be a great opportunity for Seychellois and the Nigerians to compete, and it will be an opportunity for us to learn from them. And so, who do you think will be the winner? Will come out on top? 50-50, I can't really say who exactly. Yeah, but I'm informing the Nigerians that Seychelles is hot, so they should expect a very tough competition. But I wish them all the best. Mon war pour dir kanmenm, Sesel pa stand en gran sans avek sa lekip, sa kalib. Me selman, mon pe dir zot, fer zot mye, at least, nou a war pour dir, no matter kanmenm, ou en zean, selman nou kapab debout obor ou, konpran? Apre, at least, selman tou bann siporter Seselwa, nou debout, nou montre pour dir nou la deryer nou lekip Sesel, at least zot pa santi zot tousel dan laplenn, ou konpran? En pti mo lankourazman. Sesel tap tou, ale Sesel, touzour konnen Sesel. Mon war ki lekip Nizeryen i for, me selman mon ti a kontan Sesel i fer li. Ale Sesel! Ale Sesel! Mon pa konnen ki Sesel i kapab promet nou pour nou kapab gete. E toudmenm, en pti mo lankourazman pour lekip. Mon ankouraz zot. Ankouraz zot pour kapab try zot best pour nou lekip Sesel, prezant nou pei. Well, pe enport sa ki arive ler nou ariv lo field, selman mon ti a kontan tou Seselwa i vini, i donn sa sipor. Ale Sesel! I think it will be quite interesting. I'll be anxious to see how Seychelles performs against a very tough team, because Nigeria is considered a very tough team. So I hope they perform well, but I'm expecting Nigeria to go through. Mon krwar pou en zoli match. Mon krwar pour dir nou pou ganny sans war sa bann zwer Afriken ki renonmen. E mon krwar bann zwer Seselwa pou demontre ki zot annan skills zot osi. Kanmenm nou pa pou make en win, me mon krwar nou pou montre ki nou annan talan nou osi. E en pti mo lankourazman la pour nou lekip. Ale Sesel, nou kapab fer li kanmenm, zis en gol pour nou. I pou en zoli game. Nigeria i for, me selman nou, nou bezwen siport Sesel, alor ale Sesel! Moncher, mwan, mon fran. Mwan, mon zwe pour national team Sesel, e mon pou ankor siport mon Sesel. Eski mon pou mor pour mon pei, mwan? OK? Sa ki mon kontan, letan nou war nou zenes ozordi pe debout pour Sesel. Lontan Sesel, zenes ti nepli. La nou pe lager pour Sesel bat Nigeria 2-0. E en pti mo lankourazman la pour lekip Sesel. Ah, annou ale Sesel, annou ale Dokter Josie. Ale Sesel! Bon, donk, bann bon mo lankourazman pour lekip Sesel demen. E byensir, match Sesel-Nigeria i pli gro aktivite sportif demen. Me pou osi annan lezot spor, parmi i volleyball, e la bann aksyon pour zimnaz La Promenade. Tou pou konmans apartir 1h30 avek match fanm dezyenm divizyon, Praslin Island Pearl kont La Digue United, ki pou determinen lekel ki pou fini dezyenm dan lig dezyenm divizyon. Sa pou swiv par de match fanm premye divizyon, 3h30, ASU kont Friends e 5h, Cascade kont lekip Breakaway. Dimans pou osi annan ankor de match lig pour zonm dezyenm divizyon la, 2h, New Boys Youth kont Juniors, e 3h30, Saint Louis pou zwenn lekip Saint Francis. Ebyen, sa ti en pti pe letan ki nou ti annan pour bann nouvel spor ozordi. Mon dir ou mersi pour ki'n swiv. Pa bliye al siport lekip Sesel demen pour plis aktyalite sportif. Byensir, zwenn nou demen swar.